Estruendo que muchas personas dijeron haber escuchado durante la madrugada de hoy se convirtió en el tema más comentado de las últimas horas en las redes sociales. Ahí afinadísimo. Bueno, fíjense que me dijo Salfate, por favor, échale un vistazo a esto. Estuve viendo y llegué a ciertos accesos de declaraciones de gobierno que ya pronto van a salir sus traducciones para el resto del mundo y es absolutamente cierto. ¿Qué es lo que pasa? Quiero partir lo siguiente, que decir que cuando existe una instalación en Alaska que tienen por sigla ARP, que las siglas hablan cerca de ondas aurales con capacidad de modificación climática. Finalmente son instalaciones que a través de provocando una tremenda carga eléctrica concentrada, eso se llama plasma, es casi como energía eléctrica, así como colocado todo en un breve espacio. El cuarto estado de la materia. Exactamente, muy bien, señor. Bueno, ¿qué es lo que sucede? Que ellos lo inventaron esto basado en los inventos de Nikola Tesla, simplemente para provocar un árbol. Después, porque era un sistema de comunicación que quería Tesla, era sacar obviamente electricidad limpia, gratuita, sin ningún problema. De esa historia. Es total. Y ellos obviamente le compraron el invento, no lo usaron para lo mismo, y finalmente apareció la patente publicado como ARP. Supuestamente ellos nacieron como una empresa que estudiaba el clima, tratar de entenderla a partir de la ionización de partículas en el aire, de cuando el agua suspendida provocaba, podía cambios de clima en la temperatura, si estaba mucho tiempo suspendida el agua provocaba enfriamiento, por lo tanto se provocaba tormenta, en fin. Pero finalmente se descubrió, y hay todo un grupo tipo Greenpeace que hace un seguimiento de ARP, que a partir de 2 experimentos, señor, esto está completamente confirmado, de ver si es que ARP no solo investigaba, sino que podía alterar el clima con este uso no del todo entendible de la electricidad, quizás con cuánto conocimiento hay al respecto y no estamos enterados, que podía aumentar y bajar las temperaturas de ciertos sectores específicos del globo terráqueo, haciendo un sistema de rebote con la ionosfera y luego que cayera según el ángulo que le daba en un punto específico. Como una mesa de pool, pero... Exacto, como una mesa de pool, muy bien. Pues bien, cuando hubo el terremoto en Haití, posterior al de China, fíjense que... Anterior al de Chile. Exactamente, se vieron en el aire, en un día despejado, ¿cierto? En el cielo, una especie de auroras boreales, de arcoíris. Fíjate que llamó la atención, dijeron, oye, mira, nunca en los terremotos alguien había, ahora que hay más celulares, detectaron. Fíjate que por ahí alguien cachó, de la gente que estudiaba ARP, que decía, cada vez que han habido los últimos terremotos importantes, porque está publicado en internet cuánto voltaje e intensidad le dan a ARP cada vez que se usa, cada vez que entre 2 y 3 días antes que haya un terremoto importante, hasta el día mismo del terremoto, estos van a poner la máquina todo chancho, veía el gráfico así, y una cuestión que va en línea, está 24 horas en tiempos reales. Bueno, fíjate que cuando hubo el terremoto de Tahití y demás, se vieron en el cielo como una especie de Haití, arcoíris, que precisamente tiene que ver con alterar la atmósfera, de cargarla, y por eso se pueden ver esos magnetismos en términos de colores muy bonitos, pero que es el anuncio de un cagazo que se viene. Sería un anticipo, eso es un anticipo, claro, porque se carga el avión, entonces crea esos fenómenos de colores en el cielo. Bueno, ¿qué es lo que pasa? Cuando fue el terremoto de Haití, fíjate que los rusos inmediatamente mandaron un comunicado del gobierno que salió y que le bajaron harto el perfil afuera y decían, por favor, había un acuerdo, ustedes acaban de utilizar ARP. Y habíamos quedado de acuerdo que ustedes no lo iban a hacer. No lo iban a parar. ¿Por qué? Porque ustedes no saben. Porque si ustedes llegan a provocar un terremoto, eso después trae consecuencias, porque las placas tectónicas cuando vuelvan a juntarse, se vuelven a juntar, van a provocar terremotos en otras partes que ustedes no saben, no tienen calculado dónde va a ser. Así que no lo hagan más. ¿Por qué hicieron esto? Que quieren estar cerca de Cuba, decía, por eso quieren estar ahí. O sea, los rusos reclamaron, y los otros bueno así, no desmintieron nada, calladito. Quiero partir con un video introductorio, porque quiero decir, señores, que los rusos, ante las repetidas acciones de detener el proyecto ARP y que no le han hecho caso, han inventado el suyo propio. Se llama Sura. Lo acaban de publicar, es un anuncio oficial de ese país y les vamos a explicar cómo funciona y para qué fue creado. Señores, ellos lo dicen, ARP es cierto y Sura es su competidor. Un video introductorio de cómo se pueden venir las guerras en el futuro. Man is on a quest to play God, to control the weather and use it as a weapon. Lightning, torrential rains, hurricanes, targeted at the enemy.
The ultimate war is if you never have to fire a round and nobody ever knew you launched the fight. Is it possible there have already been attacks using weather weapons? Some people believe that Katrina was weather warfare at its most potent. But how do we get from understanding extreme weather to making it do our bidding? Earthquakes, tidal waves, those become the future of warfare. This series investigates how the impossible is becoming possible and what it might mean in the future. If an enemy could change the jet stream over North America, it could plunge North America into an ice age. Ya, señores, canales como History Channel, Discovery, poco a poco, primero de forma muy tímida, que incluso ciertos noticiarios de nuestro país han terminado ante los hechos y las pruebas reconociendo y haciendo notas muy interesantes sobre este fenómeno que al comienzo, como lo explicábamos alguna vez, la verdad, aquella que no quieras reconocer, primero se ridiculiza, después se combate y finalmente se acepta. Toma, lo dijimos 2 años en Tacana, así somos que la lleva mierda. Toma, bueno, exacto. ¿Por qué estamos hablando de esto? Hace poco hubo un temblor tirando para terremoto muy fuerte que obligó a evacuar la Casa Blanca, ¿cierto? En el estado de Virginia. ¿Cierto? Exactamente. 5,9. Que es un lugar. 1800 y algo la última vez que había. Exactamente. ¿Por qué ellos no están en el borde de la placa tectónica? No debería ocurrir, debería ser un fenómeno muy extraño. Señores. En la costa este de Estados Unidos. Claro, la gente primero decía, oye, se equivocaron con las coordenadas, los weones, así como, oye, usaron ARP y pusieron mal los números y se tiraron un terremoto ellos mismos. 5,9 Richter, martes 23 de agosto, hace muy poquito, 13:51 PM, 6 kilómetros de profundidad. O sea, nada. El epicentro, 112 segundos, no es menor. Profundidad de 6 kilómetros es exacto, nada. este hecho es ridículo. O sea, un terremoto grado 8,8 como fue el de Chile el 27 de febrero del 2010, a esa profundidad se cae todo Chile. Por supuesto, pero ¿cachai que es casi de mentira? Ahí, mira, en ese lugar no hay terremotos precisamente porque la estructura tectónica de ahí para abajo no permite que suceda esto. Y se muestra en el temblor ocurrió solo 6 kilómetros en profundidad. Menos que donde están los mineros. Viejo, es súper raro, los buenos están metidos. Entonces, o sea, casi por encimita. Por supuesto, entonces la gente empezó a decir, los buenos se equivocaron, no se equivocaron. No fue Estados Unidos. Fue Sura. No lo reconocieron, pero después de que ocurrió eso, 2 días después dicen, tenemos ARP también nosotros, pero se llama Sura y es mucho mejor, es más potente. Para que no quedéis mal, es una exageración lo que dice Salfate. 6 kilómetros son 6.000 metros, los mineros estaban a 700 metros, sí, pero de alguna manera... pero está bien, pero lo que está diciendo Salfate que es una relación medida... de construcción no, que una medida cercana igual. Por supuesto, obviamente. Porque es muy poco 6 kilómetros. Por supuesto, 6 kilómetros es lo que puede trotar... A lo que voy, es lo que puede trotar una persona, bueno, en casi en cuántos minutos, así como... 20 minutos. Exactamente, eso me refiero. Es re poco. Nada. Pues bien, comienza entonces que ocurre el sismo, vienen los rusos y no hacen relación con lo siguiente, porque hasta ahora Estados Unidos le haya sacado pela, y vienen y dicen así como, hoy les presentamos nuestra nueva arma. Hola. Y empiezan como en broma casi, pero no con una ironía casi fiscal, así como de gobierno, decían, tenemos nuestro propio sistema de medición del tiempo frente a lo raro que se está comportando. Así que queremos que lo sepan más o menos, y ya tiraron su primera prueba y todo parece indicar que ese sería el resultado de lo mismo. A mí, amigos, podemos mostrar un poco de qué se trata esta nueva arma. Se llama Sura, es de la actual Rusia y sería la respuesta a ARP de esa parte del mundo, de ese lado de nuestro globo terráqueo. Esto provocado, digamos, estos videos interpretativos como parte de lo mismo ruso. Fíjate que se comprobó, eso no es Alaska en los mejores días de invierno, sino simplemente, y con banderas que se aprecian de varios de los sectores, como ese que está ahí también, de la estepa soviética. Estamos frente a instalaciones muy similares, siguiendo los mismos planes, pero hay que ver que el fanatismo en experimentos con electricidad de los rusos claramente siempre ha sido más avanzada que los norteamericanos. Anda a saber tú, se crearon un arma aún más poderosa. Ahora, todo parece indicar que esto es como la Segunda Guerra Fría que han mencionado acá. No están haciendo un arma igual para utilizarla, están armándola para que otros no la usen. Porque se dieron cuenta que había un uso indiscriminado. Claro. Ahora, porque ya como vino el documental, claramente, y no puede ser casual. A ver, es que esto es lo que quiero decir, pues la gente dice, bueno, pero ¿cómo es la weá? El terremoto son los soles, es ARP, ¿qué? Bueno, supuestamente lo que haría ARP,
que no tiene tanta fuerza como provocar un terremoto tan grande es que al tener el conocimiento del astotómetro, que es para ponerle un nombre, saben cuando viene un temblor y ellos aprovechan de colgarse de eso, lo amplifican y lo teledirigen hacia otra parte. Es como hace el aikido, que es llevar la fuerza al contrario y dirigirla a un punto donde a ellos les interese. Y tampoco olvidar que ese terremoto tiene, lo que he dicho antes, las consecuencias de que igual van a haber movimientos de las placas y por que supuesto. También hay terremotos por fenómenos naturales, digamos. Bueno, ya sabemos, por favor, tenemos la ubicación, el Centro de Investigación de la Ionosfera. Esto se ubica en las instalaciones de Sura, si lo quieren investigar, en Valsilskur, ciudad de Nizhny, espero haberlo pronunciado bien, en Novgorod, Rusia. Exactamente. Bueno, 190 megawatts en ondas cortas, compadre, ahí estamos viendo todo lo demás. Los investigadores estudian el comportamiento y el efecto de la generación de emisión de baja frecuencia sobre la ionosfera. De hecho, supuestamente hay personas que dicen que esta famosa nube que ha dado la vuelta al mundo y que no corresponde por formación y consistencia, porque una nube es la condensación de agua que se mete en la ionosfera y se forma y está sujeta a las velocidades del viento que o la concentran o la disipan. Esta no tiene ningún sentido. Es un bloque de nube independiente del resto que al parecer tiene esa carga por la generación de una manipulación artificial de parte eléctrica de parte de alguien. En este caso fue un experimento no nocivo de parte de los propios rusos en su cielo. Y sería esa nube que ha llamado harto la atención. Que yo siempre pensé que era falseado, y siempre pensé, los buenos les quedó la raja y todo. Y después empecé a ver fotos de la noticia, era real. Vi fotos de gente así, güey. Pero eso quiere decir que en el fondo partiría como algo natural. Y lo que se puede hacer es manipularlo. Exacto. Mira, es como dirigir, es como hacer una represa. Es dirigir la fuerza del agua para convertirla en electricidad, por ejemplo. Son cosas, es ocupar una fuerza que está, ocupar la fuerza del viento para hacer andar un molino, por ejemplo. Perfecto. Esto usa la fuerza de la electricidad, que es infinita y tremenda, poderosa, que está en el campo magnético de la Tierra, para dirigirla y convertirla en un arma. Amigos míos, entonces se llama Asura. Estos son los primeros indicios de que este arma ha sido ocupada y su presentación por primera vez en sociedad. El experimento venía hace rato, pero ya que están indiscriminadamente usándolo los gringos, ojalá aquí que sea tienen el primer frenar la acción de los gringos. Yo también espero, porque en una guerra de lado y lado, créeme que cooperamos todos. Hay que ser disuasivo. Exacto, es disuasivo. La Guerra Fría, segunda parte, ni más ni menos.